Здрасте. Добрый день. Добрый, добрый. А вы откуда? О чем, Что у вас темно? о чем, У вас о чем беседуете, говорю? А розным там, о жыццю, там, о хозяйстве. О хозяйстве? О каком хозяйстве? А я свое хозяйство маю, я ў деревне живу в Беларуси. Ну. А, в Белоруссии живете? Ну. Понятно. Я Россия, Красноярск. А я Беларусь, Новая Гута, деревня. Понятно. О хозяйстве беседуете, да? Ну, а розным, як попре там, ну. Все возле такие, все кидаются на мяне, ну. Кажуць, Украина показывает. Я не знаю, я живу на границе там с Украиной 7 километров, то мне так показывает, я не знаю, чему там. Это, а вы. Ну, тебе повезло. Тебе повезло, я Сибирь, Красноярск. Нормально все. Ну, а это, маё пытанне да цябе. Нічога, што я па-беларуску размаўляю, ну не? Да понимаю, маленечко тебя понимаю. А Да. ты што, з Новага года не зняў гэтай гірлянды? Ну, это с Нового года остались, а так и висят. Я не стал их снимать. Пускай уже висят до следующего Нового года. Ну, правильно. Ну. Я понял. А вы чым займаецеся там? Тоже работаю, хозяйство держу. Ага. А што у вас за хозяйство? Кого трымаеце там? Ну, у меня только курочки. А, у меня и курочки, и петушки, и индюшки, и индюки. Две свиньи маю, ну. Огород свой таксама. Бульбу будем садить зараз, ну не. Ну, у меня тоже огород свой есть, но также грядочки сажу, картошку сажу, все как положено. Ну. Я простой крестьянин, чем мне? Ну, так я Як так і ти, само, наверно. ну, так я таксама, ну. Ну, я яшчэ ў калхозе працую, ну не. Трактарыстам трохі падрабляю там, ну, уже не маю здароўя, ну не. Ну, понятно, молодец ты тракторист еще, видишь, он. Ну, то там, то сям, ну. Бацька грошы не хоча плаціць у калхозе, ну, нічога не дае, зарплаты малыя, всё малое, ну. О, Все малое, так а что, ну, на жизнь бытие-то хватает? А дзе там, ну, хуй без соли доедаем, на шкварку да на чарку толькі, і ўсё, ну, што там. Ну. На шкварку, на чарку. Ну, елки-палки, ну что вы так уже там, ну. Ну а што, не хоча, ну, людзей загнаў в угол, не хоча плаціць ні грашэй, нічога нема. Это прыязджаюць тоже, это чыноўнікі, ну не, зноў Председатель такой у вас? зноў праверкі, што-што? Я говорю, председатель у вас такой или Лукашенко? Председатели самі не маюць грашэй, недзе выдзяляюць там, але там пакуль па чыноўнікам пройдзецца, гэта ўсё там павымываюць, гэтыя грошы ўсё пазабіраюць. Я яшчэ за свой кошт маю трактар там это рамантаваць, ну не. То такія о справы, ну не. Ну. Так у тебя свой трактор, ты еще за свои деньги и ремонтируешь трактор, что ли? Ну так вот, так вы выписки маю, ну не, маюць заплатіць мне пазней, ну не, ну так што? Я получив, вот, за хату там заплатил, ну не, там дом свой маю, ну не деревенский. То там за дом заплачу, то там что, только на поесть хапае, ну не. А яшчэ маю трактар і заправіць, і то, і сё, ну, нема грашэй, ну, нічога не дае, толькі абразаюць всё і всё, ну, нема нічога. Ну. То вот, сёння гэта, Ну, я- мне уже надоел, ну не, гэты, ну, то я уже зняў яго, ну не, не хочу, няма терпения да яго, ну. Нікога парадка, нічога не толькі ў тэлевізары только можа размаўляць. Тьфу! Курва матка. Елки-палки, ну ты даешь, а. Не мае Ну слова. как так можно на своего батьку-то так, ну плювать-то? Ну, Мой бацька уже памёр даўно, а ён мне не бацька, что ты. Ну. Ну все равно это батька твоей отчизны, ты че? Якой моей отчизны? Моя отчизна Беларусь, а не там лукашэнкаўская, блин, это, концлагер гэты. Не выехаць нічога, візы не даюць, усе пазакрываліся, ну. В Украину раней, як войны не было, то в Украину можно было поехать, хоть там одежду какую купить, ну не, задешево. А что, я теперь маю до Гомеля ехать на рынок? Ну, ты где? Что мне там? За 70 километров буду до Гомеля ехать? Ну, а хай оно иди в пизду, курва. Ну. Ну, все грошы патрэбны мне. Ну. Того хоть сын, во, у меня два сыны, ну не. Один у Менску вучыцца, другі там у Польшу паехаў, у академии морской, ну не, там нейкай там. Того, Ну нихуя приехал. ты видишь денег, Что? ты видишь денег замаял нахуй, сыновей отправил учиться, блядь, ну. Хай вучацца, не, А там ну, будуць Польшу, тут ну, нормально, лабусамі блядь, ну. лазіць, ну, хай вучацца. То сын приехал недавно с Польши, мне гэтую чат-рулетку установил, ну не. То во, кажа, бацька, не О. пей водки, кажа, о, привёз мне, глядзі, глядзі, з Польшчы привёз мне, ну не? Жубрувка, нейкая водка. Кажа, бацька, не пей водку, можаш, о, в чат-рулетцы лепей сидзі, водки не пей, ну. О. Не-не, батька у тебя в Беларуси хороший мужик, ты чё? Дзе, які ён хорошы, усё крадзе, сколькі рэзідэнцый там гэтых пабудаваў, людзям няма што жарці, ну. Ну. То я хоць маю сваё хозяйство, трохі бульбы прадам, ну не, вот бульбу трохі маю, ну не. Ну, на розную. Скора садзіць будзем, яшчэ бульба засталася, то трохі прадаю, ну не, хожу у нас тут на гэтым, на рынку в Новой Гуце, ну не, трохі там прадаю, кому там трэба, ну не. Вот, там по дешевке, там, ну не, там за пару рублей, за пару копеек, там, ну не, хоть там на бутэльку сабе там назбіраю трохі, ну. Ну. Ну, молодец, хоть картошку продаешь, ну чё, хоть батька тебе дает на картошку, и чё, тоже нормально, чё А ты. не, а мне так не хочется, ну. Таксама, хоть сын А приезжает. что тебе хочется? А что тебе хочется? Не, я хочу нормального жыцця, я уже такі, блин, стары, я уже здароўя не маю. Да тут дзе, зараз бульбу садзіць, і што, мне ў поле выходзіць, плуг браць, ці што? Як не маю чым трактар заправіць, ну, то што я буду рабіць, ну? А, нема сил, нема сил. То хоць добра, што хоць сын там, ну не, там жыве там у гэтым у Гданьску, ці дзе там, не ведаю, ці ў Гдыня, ці Гданьск там у Хорошо. Польшы. Неси пачку сигарет, ну. То там сын хоць прывезе, хоць бацькі, хоць там, хоць тут на 100 грам прывезе, там, можа, якіх падарункаў, цукерак, ну не, там, ну. То там вучыцца, працуе, трохі там накіне, можа, грашэй, там, з 100 даляраў, до якіх там прывезе, ну не. Ну. То я ўжо маю там у заначцы, ну не. Ну. А что, у тебя в Беларуси своей горилки нету, что ли? Маю, дорогая. У нас дорогая. Ну, там и поставил самогоночки, там бражечки поставил, выгнал самогоночки, Не и можна, все, что ты. Самогоночки не можна. Яны ходзяць, кантралююць, усе адныя праверкі толькі. У калгасе толькі за апошні месяц толькі сколькі? Две праверкі было, яны ўсё там правяраюць. Ну. Нічога не. Ну ты потихоньку где-нибудь в сарае там хуяк поставил, там выгнал, да и все, ништяк. Не, что ты. То я Картошка есть, ну ты смотри, картошка у тебя есть. Хуяк там самогоночки нагнал бы, хуяк вот зашел бы там в сарайчик, хлебанул, картошкой Не закусил. Ой, блядь, как Не заебись. можна, там Ну сало же есть, Не сало можна. есть-то у тебя. У меня сосед уже нагнаўся гэтай самогонкі, адзін і другі, ну. То уже закрыли Ну, так такія, потому что соседа сдали. такія Так соседа сдали, а ты никому не говори. Але соседзяў здаў. Хтосьці прыйшлі да іх, ну не? Вот Панадавалі. ты, наверное, соседа и сдал. Але чакай, панадавалі штрафаў, яшчэ і на хімію пасадзілі, хімію далі ім, ну. О. Ну, так ты, наверное, соседа и сдал, нахуй. Не, ну што ты, я там. Я нават не ведаю, што яны гоняць гэтую самогонку, ты што? Я не такі там, ну. А мы гоним самогонку, нам никто не запрещает. Ну, то ганіце сабе, бачыце, ну. У вас дэмакратыя на Расеі, ну, а у нас што, ну, што у нас, ну? Нет, у нас свобода, у нас свобода. У нас калісьці у 22 годзе, ну не, як вайна ну, пачыналася, ну не, то праз нашу вёску ехалі вашыя гэтыя ваенныя, ну не, праз Чэрнігаўскую вобласць туды пазней на Кіеўскую, ну не. То як іх. Мне страшно было, ну не. Яны павыходзілі у нас у вёсцы, ўсё пазасіралі, там вузкаглазыя гэтыя папрыходзілі, ну не. Всё пазасіралі у нас, ну. То я хацеў взять дрыно, як наперці яго там, ну нет, ну. З аўтаматамі все-таки, то вузкаглазыя, то яшчэ, то і барадатыя нейкія, то нейкія малыя, там, ой, там, як бомжы выглядалі, ну не. Прыходзілі толькі: «Дайце вады, вады», но прыйшлі до нас у магазин, пол магазина водки скупили, ну не. О, пане. Ну, а як, слухай, а як вярталіся з гэтага, з-пад Кіева, ну не, як вярталіся, я тады ў Мозыры быў, ну не. Прыйшоў да почту гэты, заплаціць за квартиру, то там гляжу, очередь стоит, калейка, ну не, з ваших гэтых бомжей, з унітазамі, со стиралками, ну, с телевизорами, с холодильниками. Думаю, адкуль яны ўзялі? А яны. Кто с телевизорами был? А? Кто с телевизорами был? С холодильниками? Ваши военные, як вярталіся, яны праз почту этой отправляли, праз белорусскую почту. А, наши русские военные приходили с телевизором. Да. Охуеть. Ну, я кажу, у них адкуль у вас покупал? гэта? Я у них пытаюсь, адкуль у вас гэта? Яны кажуць, я з Украіны. Я, ну, кажу, а навошта, што у вас свайго няма? Не, не маю. Ну, всё там, всё паковали, Ну, там, по нихуя коробкам себе. всё паковали. Там ведаеш, какая очередь была з іх? Можа, з 50, з Охуеть. 50 метров. Люди пришли за квартиру заплатить, то не могли, ну не, ваши стояли там, ну не. З усіма, ну не. Ты охуенный блогер. Я яшчэ такога не бачыў, ну не, а пазней в інтэрнэце пасля камер там то таксама відаць было, ну не, іх. Так. Ты охуенный блогер. У тебя сколько там уже подписчиков, а? Кто? Блогер. Я не блогер. А кто ты нахуй? Ну, ваш ты мацюкаешься, ну. А что, ты не хочешь правду слушать, ну? Послухай, ну, про батьку послухай, послухай Ну, про это своих военных, якія Ну, это пазасіралі неправда, это ўсё. же неправда. Ты чё, ну, Ну як неправда? Я своими разом глазами бегать это бачу. По белорусской границе продавать тебе, что ли? А ты покупал, что ли, да? Что продавали? Яны праз Ну, ты говоришь, почту, ну, яны праз почту высылалі на Россию гэта ўсё. Ну, А, на Россию? но, Погнали, на да? Россию тады отправляли, ну не? Ебать. Да у нас тут своих унитазов, ебать, золотых нахуй. Ну, я куча не нахуй. А ведаю. нахуй нам А навошта ім гэтыя левые ваши унітазы? А унитазы, навошта ім ёб гэтыя твою мать. унітазы, ну? Пакралі ў людзей, прыехалі ў людзей, панакрадвалі ўсяго: халадзільнікаў, тэлевізараў, унітазаў, сціралак, усяго. Ну. Да ты чё? Ну Да так, ты ну чё? так было, ну што я табе, ну? Нейкія тэхніку, ноутбукі нейкія, яшчэ щось, о, пане. Хочешь, я покажу? Што? Свой унитаз хочешь, покажу тебе? Навошта мне патрэбны, ты там можа ў чыркушах, што я буду на чыркушы твои ўзірацца там? Ну, давай тебе свой унитаз покажу. Зачем русскому солдату унитаз, блядь? Ну, А я там ведаю, можа, там нейкія, яны былі падобныя да бамжэй да нейкіх, ну. Яны як чарты нейкія себе хадзілі, хадзілі, сралі, пазасіралі ўсё, ну. Быў парадак у горадзе, то там папрыхадзілі, пазасіралі, што ў Новай Хуце, што ў Мозыру, ну. Што ты мне рассказываешь, ну? Ну, побитые, я тебе рассказываю, слухай. Я знаю, мне рассказывать нечего. Слухай, слухай, я тебе еще больше расскажу, могу рассказать. У Гомеле все больницы были вашими военными ранеными забитые. Но. В Новой Хуте больницы няма, то мы вот до Гомеля ездим, там и скорая помощь приезжает до нас. То нават, як там бабке стало, ну, плохо, то ей вызывали скорую, кажуць, няма машины. Усе больницы были забитые вашими военными. Сюдема, сюдема.